السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. نريد أن نذكر بعض الخيرات للنساء. لا بد، البر لا يبلى. نريد أن نذكر بعض. كثير من النساء هذا العام ذهبن إلى الحج وتصدقن للمساجد ويحضرن كثير في المحاضرات وساعدن كثير في بناية المدارس. والحمد لله كثير منهن تغيرن تماما، يلبسن الحجاب، وبعضهن كن في ضلال، لم يكن يصلين، والآن الحمد لله بدأن يصلين، والحمد لله فيه تغيير كثير في النساء. فالحمد لله نريد أن نشكر الله. يقول الله سبحانه وتعالى: ولئن شكرتم لأزيدنكم. Mes frères et sœurs, on va traduire en français les 3 dernières minutes, Inch'Allah Ta'ala. Les 3 dernières minutes, on va traduire en français. Restez avec nous, on va parler en comorien. Et les 3 dernières minutes, on va traduire en français. Wananyasi watukufu, leo ngarambao ze ndjema zaho wanawashe. Pvanu si Wakomori owendji wadjihantsi ukana wo kwawono ndjema. Sha we haza hau tsamba zembi basi, kwano paro shukuriya ndjema. Na Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hamba ukana: البر لا يبلى, ndjema zo kaziwolo. Na wapvire maha shihwi, na wapvire maha tsi djingapvi, ndjema kaziwolo. Hayizo hayina yafanya ndjema ngazidjo uvumbulwa, nizo ngazidjo ubaki tarehi, hata yende yalipvwazo akhira. Ndjema kaziwolo. Hayizo si hamba zembi zaho wanawashe wazifanyao, si hamba zembi zaho wanaume wazifanyao. Leo ngarambao ze ndjema zaho wanawashe. Ze ndjema. Ye wonyeze hemfe hemfe, watowa we zibwi, wendeya o wanawashe, na wake ihoneze hemfe hemfe zahao. O wanawashe, wasa warenge kupu. O wanawashe, wasa warenge kupu yaheze ndjema. Ngamsubutu nizambe. Numéro 1. Mnyezi Mungu harambiyo harimwa Qur'an ya ukana: ولئن شكرتم لأزيدنكم. Eka mshukuriya bo wanadamu, Mnyezi Mungu ngudjo mwendjezezani. Hayizo narishukuriye. Eka karidja shukuriya rekufuru, le bala Mungu ngalidjo hudja. Mnyezi Mungu hamba ukana: ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Eka mkufuru, ze adhabu za Mungu zo ndziro. Hayizo leo ngarishukuriya we ze ndjema, rambilwa rudo shukuriya ze ndjema, rezibariki, reomba Mungu yazitiye baraka. Eya mwando o wanawashe, wanashe hatru, wadzadze hatru, bo Wakomori, narizishukuriye. Omwaha unu wanawashe Wakomori wakudunga ze mihadhara zahangu mi fundi Djibril, wadzadze owendji wakahudja wanilahe, wakahudja waritsahe dua, riombele dua, Mnyezi Mungu awafikiye, wende ohedji. Basi watimu ndrongo za 46 au 47 ndo wandru waroha wakaupashiya hunu Farantsa. Harimwa ntsuvumbuo wandru wendo hedji piya, mamvumbuo o wanawashe wadunga weze mihadhara neze darasa zahangu. Amvumbuo sha nda wala wadungao, ntsuvumbuo wahenda, wahenda ngo wendji. Sha ngamwambo wala wakaushandji, wakaubadiliha, wakaundjaze fikira wendo hedji, heze darasa zinu wazishiyao. Wakaudja wanambiya uka bo fundi, mimi tsika ukana mapesa, ndjaka uhafili hena ndrongo za hedji. Wakauneleza uka wakenda ndrongo za urumia ze mapesa zahao mashuhuli, werumia vacances. Wakaudja waneleza uka bo fundi, omwaha unu relewa. Ze darasa zaho zirindjiya, ngarendo hedji. Basi o wandru wakaudunga ze darasa zahangu, ne mihadhara hangu, wakaudja warilahe uka ze darasa ziwashandji, zitsongeza ngwendao ohedji, basi watimu 46 wanawashe, basi owendji wanawashe. Harimwa wandru wawo, basi ngodjo parisika wanaume wayili dwe. Sho wendji yapvo harimwa 46 wanawashe. Wanawashe, na wandru madzadze. Ikao ngapvo wasa waroha, ngapvo wadjoka, ngapvo waroha oleo, ngapvo wadjoka uroha ye mardi. Hayizo wakaudja warilahe uka ze mihadhara ziwatrakurwaji zitsongeza washandje ze idée wakanazo, wenda ohedji. Iyo faida mwando. Ya pvili tsena, harimwa ngapvo wanawashe, watimu 30. Wanawashe, wadzadze, watimu 30, wakaudja wanilahe. Wadjo harimwa mihadhara, wakautsaha ze fatiha za haja. Basi watimu 30, wakaenda wapashiliye Komori. Pvatsina 46 yaho muhadhara wakaupashiliya hunu, ngapvo watimu 30, waonda wari wadjuwao, apvo bese ngapvo wasa ritso udjuwa. Sha waonda wari wadjuwao, wandru wahatru he mihadhara, watimu 30. Wakahenda Komori, wende wabaliye owadzadze hawo, ngapvo wakahenda wabaliye owababa hawo, wawabaliye hwenda ohedji, wende wahedji wonao. Wadja wanambia uka bo fundi, ridjibiwa, hauka karitsonda rapvehe mbaba bahi yende yahedji, wala karitsupveha mdzadze bahi yende yahedji, ngarendo rahedji sinao, rende rahedji sisi, rende risaidiwa mbaba hatru wadzadze hatru wahedji. Angalia faida tsiyo, wo wadzadze, wo wanawashe, wanu wadzadze mwateshe ya wona uwadeya, ngwaona imani. Tsa uwabadiliha, washanje, wandjia mahaba yahe dini. Ngono tsa 30 ya wanawashe wado wanu wadjuwa wakahudja, wende warengwa baba, wakaupashilia Komori, wasa wapashia. Wasa ngwao hedji, wasa wapashia, wende Komori, wasi Komori, yapvo hedji yehisa ngwadjo rudi wabale wawazaya, waredjei Komori, wawahentsi, warudi wapashe, waredjei hunu Farantsa. Wo wandru wako kasina hunu. Hayizo iyo faida ya mwando, ya uka ngarishukuriao Mungu. Ze darasa zinu zishanje wandru wendji. Ngapvo wadjamba, ngapvo fundi ngodjifahari, karitsudjifahari. Mwenyezi Mungu nde yaramba rizambe, وأما بنعمة ربك فحدث. Hayina neema Mungu yaunika ngandzo mndru yayambe, mndru yayishukurie, lazima rizambe, hayizo ngarishukuriao. Iyo neema nkuu, yaho wadzadze, wandiso shanje, waelewa. Wallahi, ngapvo mwanamshe, ulo Paris, hanipara, hakaulila harumwa telefoni, ngulilo, ngunelezo uka bo fundi, ngamtabiho roho, woneshe ze darasa zaho zelezo muhimu, ya uka duna inu, rehentsi ze mali zinu, rizirumile he dini, bo fundi ngamtabiho, mdzadze mwanamshe, ngunelezo, jeune, mwanamshe, ngunelezo uka ngamtabiho bo fundi, ngamina ze mali, tsudjwandze nendo hedji, sha ngamina wanaziwana watiti, na mi tsimana ne mndru mme hangu ngasina muda, hayizo raha ntsina mndru mme, ntsina mndru unzingarilo wana, bo fundi nifanye. Mwanamshe ngulilo, ngutabiho, ngala, iyo imani. Ngene soke mwanamshe ngena imani. Nguniparo ngulilo, ngwelezo bo fundi nifanya mina naziwana titi. Na mi ngamina mali tsudjwandza nendo hedji bo fundi, ze darasa zindjia, ye nifanye. Ngaliya ndrongo tsizo, ya yongelezo imani. Wandru wandiso elewa, wanawashe waelewa. Karina amba wanawashe pia welewa, la. Ngapvo waheze mbi, ngapvo waheze ndjema. Sasi leo ngarambao ze ndjema. Kena ukira ndru pia watsoka wema. Kena ukira ndru watso shanje pia usiku dzima. Wallahi. Hayizo, wanawashe ndo walo wendji harimwa ze mihadhara. Wanawashe ndo walo wendji harimwa ze darasa. Wanawashe, tsukari ngwendao, ngapvo wadjamba bo fundi sha ngwadjao kwatsuelewa, ngwelewa. Yedjamba bo fundi ngwadjao sha kwatsudunga, ndrabo. Eka kwatsudunga, wo wararu, sho wendji ngwadungao. Ye alamati izo ngaronao, uwendo hedji wanga, ndo wanawashe. Uwendo hedji dawa, narabi, watowa ze mali za wakendo hedji dawa, wanawashe, owendji, wanawashe, sawa. Ngaruona, mwahani ngarombo Mungu riteshime, mwahani, wandru waho ritowe wendji, inshallah taala, wende wadjo timu 200 na 300, inshallah taala. Ngarombo Mwenyezi Mungu watimu wendji, inshallah taala. Mwenyezi Mungu adjaanlie rike pvadzima nao, inshallah. Hayizo, iyo muhimu ya mwando. Haya, ya pvili tsena, mengoni mwa ze neema zaho wanawashe, riwonao, rishukuriao. Ngapvo wanawashe, na mtowe ushahidi, harumwa muhadhara wa Paris. Ezi riziono rizambao. Ngapvo wanawashe, waka wahara ulolwa, ze famiyi zahawo ziwatsashia wandruwaume walolwa wahara, amba kwatsutsaha lolwa. Wo ngwendelea une zindrongo zawo kwatsina haja na wandruwaume. Basi wo wanaume hawo wanipara. Waka harimwa muhadhara wa Paris, wanaume hawo wanipara, ngapvo hata wanlalika nahenda nahudhuria ndola, wanipara amba bo fundi, we mwanamshe wahatru, wakubali ngwalolwao, wadja wandruwaume wakubali, na wamba kwatswandza walolwa, wamba kwatsutsaha tsena, sha rangu wesha ze darasa, bahi apvaha wahundru wandruwaume, ngwalolwa, utsandza udje uhudhurie, iyo baraka. Wanawashe watsukandza lolwa, wahundru wandruwaume, wakubali apvaha, heze darasa ziwandjia, alhamdulillah. Ngapvo wanaume, wendji wanipara, wanaume, tsi ndo wanawashe, udjamba ro wanawashe ngwadjisufuo. La, ndo wanaume wanipara, wanaume wendji wanipara. Wanambia uka bo fundi mdrumshe wangu kadjaka uswali, apvaha nguswali heze darasa, alhamdulillah, handja imani. Ngapvo wendji wanipara uka bo fundi, mdrumshe wangu waka uvana, ya apvaha mashallah, hashanje nguva wandru. Ngapvo wandru wendji wanaume, wendji ni siku ngwatsu wanipara, bo fundi mdrumshe wangu waka mwi, waka huntrete hama mbwa. Wanawashe, wanaume, wanambia uka wandru washe waka watrete hama mbwa, waka watrete nayi, basi wanambia uka, randzi isha uze darasa bo fundi mdrumshe wangu, mashallah, hashanje. Wene namna nashe ngwelezao. Wanaume, wanaume waniparao, walezo uka wandru washe hawo washanje. Rangu wadungu ze darasa. Ngapvo wadzadze, owana hawo waka warantsi malaho wendzao, washanje waredjeo malahoni, wanawashe, wanawashe. Waka wapotea, wakahenda nayi, washanje waredjeo malahoni. Hayizo, leo ngarambao ze ndjema. Zaho wanawashe riwonao washanje, narishukurie. Rudwamba ze ndjema tsena, ritsudwamba ze mbi, uka wanawashe wapotea, narambe ze ndjema zinu tsena. Wanawashe walekelea wendji. Narangalie wanawashe watowa ze mali zahawo wendji. Eka udo angalia mahala watowa mali ndji, watsuparisa ndo wanawashe. Ye misihiri risaidiao Komori, ze mali zindji ndo wanawashe ndo watowao, ze misihiri. Angalia rikandza risaidie msihiri wa Rennes, wandru watowa, wandru wahima wendji wanga, wanawashe. Ngotosha mwanamshe adjuwa hima amba ngutowa 500 euros asaidie msihiri. Mwanamshe, mwanamshe, wodo wanawashe ndo wahima. Ngudjo parisa wanaume waili ndo djitowa 500, sho wandji wanawashe ndo djitoleao. Mwanamshe ahimi ngutowa 500 euros atowe yasaidie msihiri. Ze madrasa zisaidilwao, wendji wanawashe wa Komori, wanawashe. Mwanamshe ngudjuwa hima amba mufa mtowo 300 mtowo djau, ngwasaidiao ze madrasa izo, ngwasaidiao midjini yao, ngwasaidiao ze hemidji hunu. Wanawashe, ndo wadjitoleya wo, riziwono ho midjini harimwa Farantsa, riziwono wanawashe. Izo wanawashe, wahundre coupe. Wanawashe, warenge coupe. Ngwaona djitihadi, na riwatre courage. Ritsi wa décourager. Ritsi waleye, sha na riwatre courage, ili wendelee. Bari wono zindji, masha Allahu Taala. Na wanawashe wendji ma jeunes, waka wahafilika na ndrongo za kizungu, watsuka utsaha wadjuwe dini, ngaruonao namna wavayao. Na mwambeza kweli, mwangalie wandziani mwone, wanashe hatru watoto. Ma jeunes, wanawashe wa 20 ans, tsi pia, ngapvo ndo nayi, ngapvo wapotea, sho wendji, wanuso changer, alhamdulillah. Izo leo tsikandza nambe ze ndjema zaho wanawashe. Uka wanawashe ngwaona courage. Wanawashe waliso badiliha. Wanawashe ngo wendji harimwa ze darasa. Ngo wendji harimwa mihadhara. Ngo wendji harimwa wandru wendo hedji. Ngo wendji harimwa watoze swadaka wesede misihiri. Ngo wendji walona hamu. Izo yapvo lazima wandru watre courage. Lazima rishukuriye ze ndjema. Ba Mtrume hamba البر لا يبلى. Ndjema kaziwolo. Ndjema kaziwolo. والذنب لا ينسى. Dhambi Mngu ye kalidiwaza. Haizo mndru natubiye, Mngu atso husamihi. Mndru atsanda afanya nayi, hafikiri kabla Mngu hadiwaza kadjadjuwa izo mndru afanya. La, dhambi Mngu kadjadiwaza. Pvesa utubiye, ba Mngu nguzidjuwo, yatso husamihi. والديان لا يموت. Ye ulipvo ze ndjema ne zembi kadjafa. اعمل ما شئت. Fanya izo wandza we mwanadamu, كما تدين تدان. Izo udjo upatsa ngodjo lipvwa. Idjo patsa ndjema ngudjo lipvwa ndjema. Idjo patsa mbi ngudjo lipvwa mbi. Izo leo rikandza rishukuriye, relezo ka o wanawashe warenge coupe. Owaheze hefe hefe na watowe. Owadungo leo wandru. Epvanu wanawashe ndo wahafilika ne mihadhara. Epvanu ngwaishiyao. Na mwone zilipvwa. Ngwaishiyao. Na mwone malipvwa tsayo. Tsizo, izo ngarishukuriyao. Wallahi, muhadhara wa Paris wapvira, na nyi wandru wa Paris na mzito ushahidi yapvo. Wandru wa Paris wapvira, muhadhara wa Paris wapvira, mzito ushahidi. Ngapvo mashababi watsoka walola wanaume. Na alhamdulillah, iri watola ze dua harumwa mihadhara, wahundru wandru washe walola, alhamdulillah. Ngapvo wandru wendji, na mtowe ushahidi, harumwa muhadhara wa Paris wapvira, ngapvo mndru mdzadze adjuwa hima mbadaye, mndru mdzadze hima adjuwa hima. Ye mwana hahe haka harimwa tabu, haka ze ntsi za Afrika. Hasa nafanye msafara adje hunu Farantsa hata kazidjakiri. Hasa nafanye hata kazidjakiri, kazidjakiri. Basi hadja harumwa muhadhara, basi haka udja shukuriye, uka hadja mba rimtole Fatiha, harumwa muhadhara, Fatiha hadja rimtole, wandru waho muhadhara, riwombwe dua, alhamdulillah, riwombele dua, basi waka groupe ya wendru wendji, wende wa déposer, yende wayeshe, yakubaliwa, yanikwe visa haka udja Farantsa, owadunga pvo piya warejetewa, Mnyezi Mungu hadja ne makubuli. Hayizo nde yamloka eza hezi ha dua, eza sizi si ha dua. Mdzadze watsu kaudja shukuri harumwa muhadhara. Ndene motro waka kudja be mufutsi wa swili, alhamdulillah, yo kheir. Hayizo, wadzadze ngwona imani, wadzadze ngwona courage. Hayizo, ngarishukuriyao, mtswandza nike mle, sha inu message à partager. Tsena na mwi partager hakubwa wanawashe. O wanaume wadjuwe sheo shahanyu. O wanaume na wadjuwe utukufu wahanyu. O wanaume wadungo mtsesheyani, we mdeyani, na mwambiye leo kana mwishiye, ba ze kweli leo zidja. Ze kweli leo zidja. Mwanamshe, ye uka muhi, eka mdrume hamrantsi katsumgide. Sha eka mdrume ngumgide ngumwendeso, mwanamshe ulekelea. Mwanamshe ulekelea haraka. Na ngariziwonao, mwanamshe ushandje haraka. Mwanamshe yehelewa haraka. Tsena ngariziwonao. Ye mdru wa handa, yahafa ho usilamu, yaulwaya he dini, mwanamshe, yehambwa Sumayya. Ummu Ammar, mdzadze wa Ammar, mdzadze wa Ammar ibn Yasir, Sumayya, wende mdru wa handani yaulwaya hasibabu nde dini yinu harumwa ummati Muhammad swallallahu alaihi wasallam, mwanamshe. Hayizo wadzadze hatru waka apvo Khadija na Aisha waka usaidiye dini. Khadija hatowa ze mali zahe, ze nvu zahe, haka usaidiye dini. Aisha hatowa ze nvu zahe na djitihadi hasutele mtrume. Hayizo wanawashe, wanu wandru watukufu, hayina udharau mwanamshe wo ngodjidharau. Hauka mwanamshe nde yahuzaya. E yahuzaya mwanamshe. E ngotsodja huzalwa ni mwanamshe. Mezi shenda hombani. Haze résister. Hahonesa raha. Hatabiha. Halafu mdjo mdo wadharau. Edjo dharau mwanamshe. Wo hadjidharau. Hauka mwanamshe nde yahuzaya. O wanawashe naruwapvame. Naruwatukuze. Riwateshime. Ye dini yende usoni. Mtsandza niletse. Inshallah taala, e dimanche ya maudu. Ndo muhadhara wa Marseille. Ngaritsotowa fatiha pvo tsena, inshallah taala. Ngaritsotowa ze fatiha za haja, randzi maudu, apvaha hayini mdru udjo tsaha fatiha haja, mdjo ndo zitowa pvaha. Ba wandru wendji ngwadjo werambiyo ka bofu, atsika harimwa tabu ze fatiha za haja zirifayi. Ngapvo haja bofu, imwanangu wakata woda hwane zahe. Ze fatiha waritolea zidja makubula pvaha. Ngaritso hindje ze fatiha za haja, zike zindji ze fatiha za haja, rendjeze ze dua, rendjeze le dzunguo, rido zungua, ba ngaruonao changement yindji, changement yindji. Vive les femmes comoriennes, vive les femmes comoriennes qui aiment beaucoup la religion. Oh, je traduisais à la fin, je dis que, mashallah, les femmes, c'est, il a gagné les coupes, les femmes qui gagnent, mashallah. Beaucoup de femmes qui comoriennes, qui sont participées dans les muhadaras de Cheikh Djibril, beaucoup, ils ont parti à la Hajj. Cette année, mashallah, déjà, plus, ils sont partis de Hajj. Et les autres, ils prendre son père et sa mère pour aller à la Hajj, mashallah, c'est bien. Beaucoup de femmes, beaucoup de changements, ils ont respect, mashallah. Et beaucoup, mashallah, beaucoup, beaucoup de changements. Les femmes, beaucoup de changements, mashallah. Il y a des femmes qui avant ne fait pas la prière, maintenant il fait la prière. Il y a des femmes qui avant ne respectaient pas le mari, maintenant ils respectent. Il y a des femmes qui avant n'aiment pas pour aller le pèlerinage, mais alhamdulillah, maintenant il y a des femmes qui aiment beaucoup, mashallah. Les femmes, c'est plus dans le muhadara, parce que les femmes, beaucoup de courage, mashallah, maintenant. Merci les femmes qui aiment beaucoup la religion. Vive les femmes comoriennes qui aiment beaucoup la religion. Beaucoup de courage. Mratsi décourager, wa hakubala décourager ha. Na mwavanse, na mwavanse. Ba mtrume hadotseshelwa. Hata makafiri ho ndziani, wewe na mtrume wado mtsesha umuzisa uka, ye kutsina mbapvi ya nyumeni leo, ye kutsina za nyumeni, ila ngwandzo mdécourager. Basi ngamdjo hundra wandru ndekeli ngwadjo mdécourager. Mwanamshe wandzo dini, ngodjo parisa mndru ndziani, ngondo harimwa muhadhara, ngudjo mdécourager. Pvanu ngamwende mwe Sheikh Djibrilu, kapvatsi sasa tsena, ele ngwabweje. Ele kapvatsi, ani yo piya ilo mdécourager. Ye mwangalie mabubu ya ndrabo, na mwangalie ze ndrabo, na mwangalie ze leso za ndrabo, na mwangalie djao, piya ngwadjo mdécourager. Sha mtsikane haja. E yatukuziwa ni Mngu hatukuziwa. Eka Mngu haokowe shiumbe shahe hamokowa. Wanawashe na mwavanse, na mwende usoni, na mwandze dini, na mkene courage, inshallah. Mngu yaritsanganye harumwa embe wenda sinani. أحبكن في الله, wanashe hangu, wadzadze hangu, wa kiislamu, wa Komori, na nyi mtso wa Komori, wallahi ngani mwandzoni hasa Mwenyezi Mungu, أحبكن في الله, ngani mwandzoni ha Mungu. Mwenyezi Mungu naritsanganye harumwa embe pvo. Vive les femmes qui aiment beaucoup la religion. Masha Allah. Na ronana harumwa muhadhara maudu, ngaridjo hendjeza le dzunguo maudu rizunguo wandru ndro, ili Mwenyezi Mungu abariki ze ndjema zende, inshallah taala. No muhadhara udjoka uka Toulouse, ngaridjo endelea ne ze dua tsena, o muhadhara Toulouse nde le 10 septembre, o muhadhara udjoka uka harimwa o mdji wa Pontivy, ikao ngwaona hamu ya usaidia msihiri, iho wadonda pvahanu we swalia, mashallah, ngone tsizo ngazendao, o msihiri uwo, zenje o muhadhara uwo ngaudjo ukaya le 17 septembre, inshallah taala. Ronana harimwa o mdji wa Paris, o muhadhara ulona le dala, uridjoka ufanya like dala ula sontsi pia, harimwa o mdji wa Paris, le 25 septembre, harimwa Pierrefitte Stern. Ronane tsena harimwa o mdji wa, ndahupvi no mdji wa Valence, le 9 octobre, le 30 octobre, ronane harimwa o mdji wa Lyon, na programme zasa tsena ngazidjo hudja, na ronane harimwa ze barnamaji. O mdji wa Rennes, ngaridjo uka Rennes, le 20 novembre. Le 20 novembre, ngaridjo ukaya pvwadzima o harimwa o mdji wa Rennes. Ngapvo madrasa yarilalika tsena le 8. Ngaridjo onana pia ze programme ngaridjo zitangaza. Ngamdjo nisamihi wakati wa itsidiwaza ndrongo muhimu ya une minute, ya uka mtsidiwaze ye tumu ya Arafa rifunge, inshallah, idjo uka ndi dimanche le 11 septembre. Ye tumu iyo edjo funga ye usamihilwa madhambi ya maha mili. Wanawashe mlo na udhuri na mtsote nia ikaye ze règles zidja, sha mkamna nia ngamdjo hundra ze adjiri mfanye ndjema, inshallah, mtsidiwaze dimanche iyo. Na ye idi inu ya Dhulhidji, inshallah taala, ngamdjo swaliza Paris, oharimwa ye stade yambwao stade Vital, mwandeni stade Henri Vital, stade Henri Vital, oharimwa omra ya Montfermeil, iyo stade itsanganyao zihwi na zihwi za wanadamu, wanaume na wanawashe, ngamdjo swaliza iho, inshallah taala, ye idi inu, inshallah taala. Ayizo hata mpaka dapvo, tsikanani mweshelezani za hetumu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.